Evo, prošli smo kontrolu i sad idemo dalje. To je jedna od mnogo kontrola. Evo, Boris Becker pred nama iz mlađih dana. Do finala. Evo, Hrvatska Morana je isto prošla. Babetina neka Hrvatska se napušavala elektronske cigarete. Još će Polska. Jeszcze Polska nie zginiesz. Pozdrav, Russian Mafia, evo ga vidite, Russian možemo Mafia. čuti oba dve, pazi. Po Čičinom vremenu i onda ovo drugo. Nilaziš na Crveni trg i na srce, Gospodarstveni. nego i Rus. Messi and Modric. Tak, bravo. Ura. Egypt, Mohamed Salah. Ti si, I am from Egypt, yes. Mısır, Marhaba, Mısır. marhaba. Al-Cumhuriye Al-Mısriye. Al Masriya, Al Arabiya. Al-Arabija. Al-Arabiya Al-Koptiye. Al-Koptiye. Butros Gali Butros Ghali and and our friend Nasser. Nasser, Nehru, Nasser and Tito. Tito. Tak? Non-alignment. Bravo. Šukran Habibi. Hrvatija. No. Hrvatija. Ura, ura. Škapa Mısriye. Lojalno nam. Tu idemo papati autotegroci. Idemo, ne znam, možemo prema Mauzoleju tamo, nisu. Evo, ruske navijačice. Ura, ura, tovarši. Do finala. Da finala. Sretim se s vama, da. Možemo pravo. Svi su sliveni na crvenu. Una manera para poder votar. Dobar dan, kak ste? Kak djela dobra? Malo je uvenuo. Evo ga. Evo Portugalija. Portugalija, ali s pravoslavnim križem, tako da sumnjam da je Portugal. A, to je pravoslavni Portugalijac. To? Ura. Ura, to da. Sve se slima. Nepregledno mnoštvo. Va istinu treći Rim. Vajist? Nakon prvenstva se svima toliko bude dopalo da budu dolazi. Ne, jednostavno, evo, kumulonimbus iznad Moskve se razvija. Inače, ove zvezdice koje vidite su od čistog rubina i veliki su, ovisno kako od kojeg tornja imaju od 5 do 7 metara. Da. I to je znači ostalo komunističke, ali tu su vratili ove carske insignije embleme. O, da, evo ga, Kombinuju Vladimir. jedno i drugo. Vladimir. Sve moguće u Rusiji. Argentina. Hrvatija. Hrvatija šampion. Tak, to. Rusija vice šampion. I am from Azerbaijan. Azerbajdžan. Republika si. Nevarne jak?